Jumar din zaráre waz gorá forer ítara no aiyé. Ítara Allah dile aibó de azan dusára ówar thaimot. Eçé to aijjó no dekí, oinno oinno mosjidor mazé dekí. Étunor mazé aái, kútbar age age, thík 25 minitot gorí aái baade, manúic siri siri uore aái baade, moloi ókkolor uzu, moloi uar uzu enguri enguri saá besara. Hoó de, icára goré de. Íte etún no aiyé. Tái to no dedde mosjidot besarare cóitane. Kútta. Aiccé de deri gorí, zaito saádde age. En hoiyére ar ekkán hotá monot foijjé, ene no hoitó saáilam, cómoi loi barái no faijjum buli dhorair, no hoiyó no farir monot foijjé. Ekzone bole manúic goráiye de, "Ó Allah, aññí zodi cóitanor lof fai, cóitanor uggúa hána hábaiyum, cóitan loi fatiya goráibo buli ite." Cóitanor lof faile cóitan loi fatiya goráibo buli hoi manúic goráiye de manúic. Ela cóitanor to dahá no za, hoçé faibo sinta gorér, sinta gorér. Ahare, cóitan hoçé faiyum diya. Uggúa Allar wolir hañsé giyé. Zai baade hoódde, "Huzur, aññí ekkán manúic goráiyi de, cóitanore lof faidde óile cóitanore duwa hána hábaiyum hoói. Ekkán manúic goijjí, manúic yían keéngorí fura goijjóm, huzur, añáre ekká gorí fotowa do na." Ó, tor fotowa baásan. Aijja lóti mosjidor dorozat zai boi tábi, mosjidor dorozat tíyai tábi. Sabi. Manúic mosjidor bútore zibá fisé goli baade age neele, e manúic ibáre loi zai, góror mazé bála gorí hána hábaile cóitanor manúic yían fura ói zaiboi. Accá, besara báte horé eri di mosjidor dorozat aái tíyai tá foittó din. Hotát gorí gasto tasto gorí baade hári no fari, moóirottor mazé nomás foitto aiccé de manúic. Fisóttu nai baade nomás fori neeli zargói, fisóttu ai agottú neeli zargói, bak gorí dóijje. Ó bái, tuáñra laf deri ikká yó. Ki? Báire beháilla uggúa, añár ikká duwa hána háito zaiyó na. Tuáñr ikká hána háito zaitam? Accá, ókana. Giyói, górot zai baade eén kúci óiye de, bouwóre gofer de. Óri, tui añáre manúic buli no buzós. Aijja añáre dawot diyé de hoiddé, aiyédde háliya sát sada wa istiri mar. Gorib manúic besara zibonor mazé honikiyé dawot cáwot no de, hotát gorí dawot faiyér ar dil beci kúci ói bouwóre hoódde, aiyédde ailla sáf falo hoór. Cúndor gorí asór ottót gorí, sát tát gat di, goddonaré sada gorí, fótar mazi, zargói dawotot. Zai baade cúndor gorí hána faní hái baade, azur ói erar ibáye fusár gorédde bóle, "Ó bái, añáre tó zibonot honikiyé dawot no de. Tui kena tikka aziya dawot dili, añí beci báfi kul gorí no farir. Ekká gorí hoós na, tottú añáre keén keén laiggé de." Hoódde, "Ó bái, asóle ekkán hotá óilo de, añí ekkán dhoóñr manúic goijjílam, manúic yían fura goríbar honó surot no dekí. Uggúa Allar wolir hañsé giyír ar Allar woli añáre dahá diyé de, mosóidor mazé fisóttu goli agottú neele de, manúic ibáre hána hábaile manúic yían furaibó hoiyé, étalla añí toré dawot diyí de." Inna lillah, tóile to tui añáre dawot diyó de no, cóitanore dawot diyó de. Mosóidor fisóttu ai age neele de íba ki ze? Cóitan. Munafekor alamotor bútore Allar nobi arekkán boyan goijjé. Yían óilde munafek foriso saito mone hoilé mosóidor dairek dorozar gujjattú aiyóre goli mottor boi, kiba fúne, kiba no fúne, tukkur takkur hoggót zoida dile diyé, no dile no diyé, diyé duñr. Munafek tuaito ere uoror sofot ano foribo. Uoror sofor kin beggún tatkara imandar. Fisóttu uinúa. Ó hotá zaga lon no fa, besarattu aite deri óiye, abar beggún munafek no dóijjo.